Bonjour. De la rencontre avec le Premier ministre. Bon, mo finn ena enn rankont avek le Premier ministre, se enn rankont tre fran, kot le de parti finn fer konn zot pozision. Bon, kouma zot kone, li pa enn sekre pou personn ki nou, nou ankor pe lager konsernan nou drwa antan ki et imin ki finn bafwe par gouvernman angle. Nou pe kontigne e nou fer konn nou pozision ankor plis, ki nou bann aksion nou pe pans pou fer. E le gouvernman osi finn fer nou kone, ok, nou pran bon not, me nou pa kapav, seki la, aktielman, antan ki lider, mwa, mo bizin retourn vizavi lakominote chagossienne pou inform zot ki finn sorti de sa reynion la, e finalman, ler nou pran desizion, parski mo pa le pran desizion lor latet personn, ok, se enn zafer ki, koumadir, mo bizin konsilte mo lexekitif e lakominote chagossienne dan so lansam, pou kapav met okouran, koumadir, ki bann next step ki nou ena pou fer. Sir e sertin ki lezour pou vini kot Chagossien pou bizin lor Chagos. E konsernan nominasion Madam Theresa May, eski inn fini koumans bann negosiasion? Non, konsernan Theresa May, mo kapav dir ou ki zis avan so arive, bon, ti ena enn zizman ki'nn rande, e 3 kont 2, me kanmem ki ou, kan ou trouv le zizman dan limem, ena boukou bann laport ouver pou lakominote chagossienne, ki vedir li kapav antam bann lezot aksion kont le gouvernman britanik. Anmemtan, nou le pas par bann proper channel pou ena bann kontak avek le gouvernman pou gete ki fer. Me selman sa mo les le swin a mo bann om de lwa, ok? E, bon, nou gete ki bann kiksoz ki pou vini, me kouma mo dir ou, tou bann desizion nou bizin atann enn kou. E kone, enn dimoun inn nome, ou pa kapav pran toutswit, toutswit, bizin donn enn tipe letan, nou gete. Nou pou ena enn kominike. Kouma sak fwa ki sa komite la zwenn, pou ena enn kominike taler. Nou aprouv so konteni. E kom ladernie fwa, nou tom dakor ki personn pa pou fer komanter lor seki inn deroule dan komite. Donk, atann komite. Mo pena pou et satisfe ou non, finn ena larankont, pou ena enn kominike, e travay la kontigne. Ale. Top TV, news as it happens.